Oku tutwire nitweteekateekyera ekya Mbarara City Festival erikwija kutandika ebiro bishatu by'okwezi kwa 12 ekahendera ebiro bina okwezi kwa 12, twagira orukiiko ruhango orw'aba stakeholders ninga shi abashuubuzi n'emitwe ya Mbarara okureeba ngu baamanya exactly eki turikwenda kukora. Eizooba eryo. Nitwija kuba turiyo nitusereburetinga ninga nitujaguza Mbarara okuba city ahabw'okuba ekaba city turi omu bwire bwa corona abantu tibaanuga. Bishatu nitwija kuba turi ahari Igongo abantu abaine amafactory, abantu aba bizinesi, community, abantu abandi abarikukora eby'emikono nibaija kuba nibagamba aha mpa. Kandi omugyenyi mukuru nituteekateeka ngu naija kuba ari Sipiika w'eishengyero ryaitu erya Uganda, Minisita wa Local Government hamwe n'abandi beebembezi. Waagamba aha kya za streets, nimuza kukurozinga ziiha? Nimuza kukoreramu na bintu Ekindi, nitwija ku eizooba ry'ebiro bina, nitwija kutandikira aha turikutambura, turikuteera banda, turikwemurika, turikuzina, turikushemererwa munonga. Turaba omu streets, titurikwija kuzikurozinga as per se ahabw'okuba Nitwenda ngu turabemu abantu bamanye ngu twaza akakyeka. So exhibition yoona ninga shi omworeko abarikwenda kworeka, abarikwenda kutayo ebintu byabo nibaija kuba bari kakyeka. So kwonka omu city nitwija kurabamu turikwemurika, band etwebembeire, nituhuuba, twine za flyers za Mbarara City, twine flyers z'abantu abatukwatiireho, nimanyisa nka ba sponsors ab'eigongo, aba za hotels eziraabe zigiiremu. Nka Kashi n'ahandi, boona nitwija kuba turiyo nitutambura nabo. Twine pooriisi, nitwenda kutaho n'ab'amashomero kwija nabo bakajaguza naitwe. Nitwenda ngu gube omukoro ogurikworeka ekitiinisa kihango eky'omuri Mbarara City. Niinyeta abantu boona ahabw'okuba tinkwenda omukoro bateekateekye ngu n'ogw'abanyambarara City bonka. Mbarara City ni regional city ya Western Uganda. So niinyeta n'abeebembezi abandi boona. Kiruhura, Kazo, Ibanda, Bushenyi, Buhweju, Rubirizi, Mitooma, irooko ogyendere kimwe okwate Sheema, oze Isingiro, oshuume ogyendere kimwe Rwampara, oze Ntungamo, okwate Rukungiri, oshuume Kabale, okwate Kisoro, oze Kinkiizi, abo boona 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 na districts ezindi nimbeeta ngu baije bapasitipetingye omuri eki kintu ky'okwemurikira omu site yaabo ahabw'okuba site egi n'eya Burengyerwa-izooba. Ni bintu ki ebi mukwesiimisa oihireho okutunga site ebi mukwesiimisa? Eky'okubanza eki turikwesiimisa, nitwesiimisa site egi ahabw'ebintu bingi. Mbarara site erimu amakorero maingi munonga ag'amate, agarikukora ebindi bintu omu site omu, abarikukora eby'okurya n'eby'okunywa, ebyo byona biri aho. Ebyo byona nibyoreka entunguuka kandi nibyoreka ngu hariho nana okuheereza abantu emirimo eminyeeto erikuba neemara emishomo yaayo. Twinemu za yunivasite ezirikwenda kuhika ikumi, ezo zoona ziri aha na institutions. Ekyo kyonka nikyoreka ngu tukuzire munonga. Turiyo nitworeka amahoteeri g'amaani agari omu city yaitu. Nitworeka ngu n'obu eraabe eri regional city, kwonka niyo centre ya bizinesi ahabw'okuba neesapurayinga abantu abari Burundi, abantu abari DRC, abantu abari nanka. Tanzania, abari Rwanda abo boona niba benefitinga na neighboring nanka districts ezo ezi nagambaho boona nibatuura aha, nibashuburira aha, byona nibabikorera aha. So okushanga ngu strategically eri gye ahagati nikyo ndikwendera ngu tu celebratingye twena hamwe, tukwatanisize hamwe kandi tugarukye tuhane twena ebiteekateeko na ideas ebirikubaasa ku developinga Mbarara City ekaza ahaiguru. Omuntu wa butoosha orikwenda kwija omu mworeko ogu aije na naashaba entrance fee ninga okwejumbiramu n'okwa busha then ab'emidaara bo nibakushashura aha ki? Of course abarikuza kukora exhibitions nibaija kuba nibashashura aha midaara oku baraaze kworeka ebintu byabo. Eiziina nibanyeta Atwine James, ndi omutuuze wa Mbarara kandi niinye spokesperson ninga shi kagambirizi wa Mbarara City Festival erikuza kubaho ebiro bina hamwe na bishatu. Ebya December. Egi festival nimuhurira abantu nehinda, nimuhurira abantu enkiiko nizitama, nimuhurira ba town clerk, ba mayors nibeeta abantu, kwonka niinyenda kubashoboorora kyenyini ekirikuza kuba kiriho n'enki. Haza kuba hariho emikoro mingi. Nituza kutandika na division zirikuzaana emipiira kuhika aha finals eya fourth. Nitwija kuba twine symposium here aha ahari Igongo. Nitwija kuba twine okworesa ebintu byona byona ebirikukorwa omuri Mbarara. Ku naanakugambiire harimu abantu omuri Mbarara abarikukora ebintu kwonka batarikumanywa. Twabonire chance hakaija city. Nitwenda tworeke ensi yoona Mbarara neeha. Tworeke oburungi bwa Nkore. Tworeke omuntu ari Amerika ahabw'enki ashemereire kuba naija akataayira Mbarara. Tworeke omuntu ari Gulu ahabw'enki atakagiire kutaayaaya India ashemereire kubanza yahika omuri Mbarara. Hariyo ki? Mbwenu abantu ba Mbarara mwena niinyenda mwije mureete ebi murikukora, mureete bizinesi zaanyu, murangye, tuze aha street tushemererwe twakire ekibuga kyaitu. Nitwija kuba twine stages nyingi. Nitwija kuba twine stage emwe eri main neija kuba eri aha Amazon opposite Stanbic. Nitwija kuba twine stage mpango eriho performances nyingi kandi kutukuruga omuri ebyo tukugamba ekigambo festival nimumanya ekirikumanyisa. Nikimanyisa okushemererwa, nikimanyisa okworeka amashemererwa throughout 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 ebiro ebi ebirikuba tutaireho. Then ekindi nituza kuba twine stage endiijo neija kuba eri ahagati ya former Radio West hamwe na na Easy View. Nituza kuba twine performances nyingi tu promotinge talent z'abaana baitu aha, abeshongozi baitu, abaana abakukora ebintu byona byona ebya talent nitwija kubi kubi includinga. Reero imwe aba business community, streets niziza kuba ziigwire mworesye ebintu byanyu. Orikwenda kumanya ebirikukiraho aha, noobaasa kutaahirira ofiisi za za town council nainga ohikiirire itwe aba OTMG niitwe turikururaninga festival egi. Abantu n'abakozi, abantu baine sente. By the way, watambura amatawuni maingi goona ga Uganda, nka 70% abashuubuzi nibaba bari Abahindi. Mbarara ni nka 5%, 95% n'abazaarwa ba Mbarara, n'abantu ba Mbarara, n'Abanya-Uganda. Ekirikumanyisa ngu Mbarara n'abantu b'abakozi kandi baine ebintu. Nambwenu nanindeeba obumwe nimukwata ebintu bitari birungi munonga. Ahantu aho mwaba nimwongyeraho ente nungi z'enjungu nk'eza JB zirikuka amajuta nyingi, omuntu azireeba azeetenga. Nabwo mwaheza kutaho enyankore mutaho enyankore eburiire kutaho obw'enanga nazo omuntu azireeba amanya ngu n'eza Mbarara. Mbwenu ezo ni nte. Hati ezo mukazibugana ningyenda muronde omuntu w'ente nungi. Muziteho, muze omu faamu nungi, muteho ente zirikukama, reero abantu bareebe ngu Mbarara etunguukire. Mbwenu eki naaneshaba, one niinyenda on behalf of the security team that we shall get involved fully. I will not say we are going to support you. You cannot support yourself. We shall get involved fully. Kandi ekindi nangwa ekirikukira oburungi, the mayor, the city clerk are members of the security committee. We are going to get involved. The RPC, the division commander, mwembi ebya security mutanange. Barayeteekateekire kwija kureeta akabi, ebyangye nibikorwa. N'okucapura oku barareeta. So, twakitandikira ekintu eki, kandi tuteekateeka ngu nitwenda kutanga abandi, tukikore hatarigira owaasinga ekyaitu. Noomanya okutandika n'ekintu kigumire. Waatandika ekintu abandi batakakitandikire bakakukopa, nainga shuwa ngu tibarikwija kukusinga. Niiwe waaguma oyebembeire akahagwireho. Mbwenu imwe mureebe oburungi bu muvumenti yaaretsire. Murabureebe nainga muribabugaba? Mbarara City celebrating egyo festival yaitu, tukore egyo emikoro yaitu, twakiire City, akaru kukahika tumanye obu City yaruga. Obutaha nibuteera amani 49, 56, 1%, obundi butahi. Ku hatariyo orikwenda kwija kusinga twaba tukiri aha. Ee, at home, nikyo ekyo. Tushake, twegye kushaka abanyambara n'abatungire ka mbagambire, twegye kushaka. Ebi byona tubishaka hi? Omu gavumenti. Ei orikushaka totonganirayo. Ei orikushaka oyeshengyerezayo, ogamba gye. Waaza kutaasya omukazi, waaza aha bukwe nooyeshengyereza, noogamba gye n'ebizibu byawe nangwa niyo ngira ngu ngire orubwa. Kwonka obu naaza kushwera hakagenda omushaija murungi munonga otakareebwaga, omukazi kwija kwonka naamugira ati, Nyishana. Yaataaha omuka. Tinkwenda ow'okupumbapumbaavu. Kwonka kuriya bakaba nibareeba omushaija murungi otakareebwaga ori ori. Mbwenu twaguma tushake omu gavumenti tushake, tweyorobye, tuteere akaruru karungi tubone obugambiro. Mukama agume naimwe. Amaziina ni Danielson Nuwagaba, Dayirekita wa Babina Danielson Business Point, kampani erikudiringira omu tarazo, tiles na na stone pitching. Kukira munonga nitu emphasizinga tarazo. Tarazo ni part of finishing waaza omu construction. Omu finishing omwe twayihire amagezi g'okukora tarazo kandi tarazo n'amabaare. Kwonka amabaare ago nibaija gasiire kurugiirira gauges buri size ei orikuba nooyenda hariho 2 inch, hariho 1 inch, hariho 3 inch, hariho 2.5, hariho 8, hariho na 6. Omugasho gwa tarazo kiri nk'oku orikuba nookora finishing okagira oti nyowe niinyenda kukoma aha nkogoto. Tarazo ni nk'ekintu eki orikuba waakora ngu eky'emyaka ekya generation. Tarazo eki erikutuyamba neetuyamba okwehara renovations na munonga hati nka waaba eri waakozesa nka seminti, seminti nooza kuba ogikorera eizooba nkyakare oshange ekurakingire ninga shi oshangemu ebikabakaba kwonka ekitari aha tarazo. Nyowe ahi naakakora tarazo so far ndi omu myaka nka 10, kwonka omurimo gwangye ogu naabandize n'eshaaha ezi tinkahuriraga ngu renovation mangu gwasiisikara. So tarazo aho niho erikutuyambira kugira ngu n'obu waakora ekintu kya generation. Aha nigwo murimo gumwe ogu twabaasize kushohoza ogwa tarazo kandi ogu nikwo erikuba eri complete yaaba ehweire niyo egi naaba noogireeba n'eibaare tikugira ngu ni nka seminti kwonka yo oihireho n'eibaare nootaburamu seminti oshohoze eki kyenyine eki orikureeba aha. Twine different colours kurugiirira okushaba kwa client na obwire obwingi nituba nitufollowinga n'embeera y'obwire n'ahantu ahu twaza kukora omurimo ogwe. So aha eki twakoreire egi colour nti n'ahantu ahari public ah'okurubataho buri omwe turateekeho white kugira ngu noona oine kuyambaho n'ogu arikuba naakakukozesa omu kusiimuura n'okwozya. So twine different colours kandi twine different textures. Tukozesa oxides okukora colours, tukozesa white cement ninga shi different cements okukora ezo colours. So aha tukaija twakozesa white cement twataburamu ordinary kushohoza ogwo omurimo ogwo ogw'ahagati, then aha rubaju kuri twakozesa ordinary cement na black oxide kwija kukora eriya colour.